כי לך שייך ליבנו. אתה אדון אדוננו, אתה Aleluya. תראו מה כתוב. Miren lo que está escrito aquí. תאספו את אוצר מה שבשמיים. Ustedes deben de tomar שאוצר שלך, שם יהיה el לב tesoro שלך. que hay en el cielo. Donde está tu tesoro, ahí va a estar tu corazón. התפילה היום שמילים האלו יהיו נחרטים בלבבות שלנו. Nuestras oraciones en el día de hoy deben de salir desde el corazón. יום יום וכל שבוע. Y cada día y en cada semana. שכל אחד Que cada uno de nosotros pueda ver בלב של עצמו en su corazón ושואל, y מה האוצר שלי? preguntarse, ¿cuál es mi tesoro? ¿Cuál es tu tesoro? ואם אלוהים, אם ישוע המשיח הוא האוצר שלנו, Y si Dios y si Jesús el Mesías es tu tesoro, אז אנחנו בדרך הנכונה. entonces nosotros estamos en el camino בוא correcto. נזמין אותו. Vamos a invitarlo. בוא נקום חבר'ה. Vamos a levantarnos todos sobre nuestros pies. וקודם בוא נזמין אותו בתפילה שקטה. Y primero vamos a invitarlo en una oración en silencio, sin hacer ruido. אבינו מלכנו, Padre nuestro Rey, אדון ישוע, Señor Jesús, כל יום אנחנו מבקשים. cada día nosotros te pedimos algo. כל יום אנחנו מדברים לך. Todos los días nosotros te hablamos a nuestros corazones. דבר אתה איתנו. Señor, háblanos. תכוון אותנו. Señor, dirígenos. ¿Qué es lo que tú quieres de nosotros? איפה אתה רוצה לראות אותנו? ¿Dónde tú quieres vernos, שיהיה Señor? רצונך. Que se haga tu voluntad. כל עוד אנחנו בין החיים. Las voces nosotros שיהיה רצונך. tenemos, Señor, hacia ti, que se haga tu voluntad sobre nuestra voluntad. מזמינים את רוח קודשך. Invitamos tu Espíritu סלח על Santo. צוות לוויים. Dirige al grupo, Señor. Perdónanos, Padre. שפתיים אחד. Danos unos labios únicos para poderte adorar, una canción de adoración. Te bendecimos y bendecimos tu nombre santo. אמן. Amén.
הושעתי ישוע, נתן לי חיים חדשים. קודם עבד לחטא הייתי, ועכשיו אני בריאה חדשה. עם המשיח אתמיד, אז דור שלמה הוא נתן לי, שמחה ממלאת את חיי, איתו בשמיים אהיה לעולם. אני רץ אל המטרה, המטרה ישוע, בו יש לי חיים, ישוע המשיח. אני רץ אל המטרה, המטרה ישוע, בו יש לי חיים, ישוע המשיח אורי. לא המוות ולא החיים, לא ההווה ולא העתיד, ולא שום יצור אחר לא יוכלו להפרידנו מאלוהים. לא גבהים ולא מרקים, לא שמחה ולא העצב, שום דבר לא יפרידנו מאהבת האל שבאדוננו. אני רץ אל המטרה, המטרה ישוע, בו יש לי חיים, ישוע המשיח. אני רץ אל המטרה, המטרה ישוע, בו יש לי חיים, ישוע המשיח. אני רץ אל המטרה, המטרה ישוע, בו יש לי חיים, ישוע המשיח. אני רץ אל המטרה, המטרה ישוע, בו יש לי חיים, ישוע המשיח אורי. המשיח ישוע נתן לי חיים, המשיח ישוע נתן לי חיים, המשיח ישוע נתן לי חיים, רק הוא נותן חיים. המשיח ישוע נתן לי חיים. אני רץ אל המטרה, המטרה ישוע, בו יש לי חיים, ישוע המשיח. אני רץ אל המטרה, המטרה ישוע, בו יש לי חיים, ישוע המשיח. אני רץ אל המטרה, המטרה ישוע, בו יש לי חיים, ישוע המשיח. אני רץ אל המטרה, המטרה ישוע, בו יש לי חיים, ישוע המשיח. אני רץ אל המטרה, רץ אל המטרה, אני רץ אל המטרה, רץ אל המטרה, אני רץ אל המטרה, רץ אל המטרה, אני רץ אל המטרה, ישוע המשיח. אני רץ אל המטרה, רץ אל המטרה, אני רץ אל המטרה, רץ אל המטרה, אני רץ אל המטרה, רץ אל המטרה, אני רץ אל המטרה, ישוע המשיח אורי. הללויה, הללויה, כן, ישוע. המטרה היא ישוע, וכשקראנו כבר, יצרו לכם אוצרות בשמיים. אנחנו רוצים ללכת אחרי, לרדוף אחרי הדבר של אלוהים, לרדוף אחרי ישוע. הללויה, הוא המטמון המבוקש. ישוע,
אתה הכל בכל, אין אחד אחר. רצים עליך, רצים אחריך, ישוע. אדון אתה הפנינה היקרה, ואתה גם האוצר שאני מבקש. אם להשיג אותך יעלה לי את הכל, אתה שווה את המחיר. המשיח הוא חיי, המשיח הוא חיי. אני שוכח את אשר מאחוריי, וארוץ למטרה שלפניי. את מלכותך אחפש בכל ימיי, כי ישוע הוא חיי. אתה יותר טוב מזהב, מכסף משובח. כל אשר קפץ ליבי לא ישתווה לך. אני מחשיב את הכל כהפסד, רק כדי לדעת אותך. המשיח הוא חיי, המשיח הוא חיי. אני שוכח את אשר מאחוריי, כן, כן. וארוץ למטרה שלפניי. את מלכותך אחפש בכל ימיי, כי ישוע הוא חיי. המשיח הוא חיי, המשיח הוא חיי, המשיח הוא חיי, המשיח הוא חיי. ונקריא המשיח הוא חיי. For me to live is the Messiah. המשיח הוא חיי, המשיח הוא חיי, המשיח הוא חיי. אני שוכח את השם מאחוריי, וארוץ למטרה שלפניי. את
חיי רק לך אני נותן כל ימי חיי ישוע Oh Yeshua, come עיניי לך כל אשר חפץ ליבי ולדעת אותך לחסדך נשארתי ונפקחו עיניי לראות את ציר פניך ישוע יקר מכל אהלך לעולם ועד אני שלך ישוע יקר מכל אהלך לעולם ועד אני שלך Oh ישוע ירדת ממרום לבשת דמות של עבד נהיית לבן אדם את עצמך השפלת עד מוות בשבילי בדמך פדית אותי ישוע יקר מכל אהלך לעולם ועד אני שלך ישוע יקר מכל אהלך לעולם ועד אני שלך מה מאוד יקרת ישוע לנפשי כי גם אותי אהבת אין ישועתי מלך המושיע משיח בן דוד אדוני צדקי ישוע יקר מכל אהלך לעולם ועד אני שלך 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 שלך אני שלך ישוע אני שלך אתה שלי או ישוע אם יש תפילה בלב להגיד לישוע כמה הוא יקר אני רוצה לתת זמן עכשיו לכם
nosotros pasamos, tú no solo estás con nosotros, sino que אדונתרי, ובך אני תמיד אפתח. אדונתרי, ובך אני תמיד אפתח. שים אותי תחת כנפיך. התקרב אליי שאוכל לראות את פניך. שים אותי תחת כנפיך. כן רוצים לראות. התקרב אליי שאוכל לראות את פניך. אני רוצה יותר ממך אדון, פחות ממני. יותר ממך אדון, פחות ממני. אני רוצה יותר ממך אדון, פחות ממני. יותר ממך אדון, פחות ממני. אדון תארי, ובך אני תמיד אפתח. אדון תארי, ובך אני תמיד אפתח. שים אותי תחת כנפיך. שים אותי, התקרב אליי שאוכל לראות את פניך. שים אותי תחת כנפיך. התקרב אליי שאוכל לראות את פניך. אני רוצה יותר, יותר
גואלי צורי, לך לבדך תקרב אותי. רק לך צמא ליבי ורצוני להלל אותך. רק לך צמא ליבי ורצוני להלל אותך. Gracias al grupo de adoración. De nuevo para todos ustedes un sábado de paz. Para todos los miembros de la congregación y para todos los invitados que hay entre nosotros en el día de hoy. Nosotros estamos felices de verlos a ustedes en esta congregación, en esta reunión del día de hoy. Nosotros le hemos cantado al Señor, hemos orado, hemos bendecido a las personas y ahora tenemos tiempo para escuchar la palabra de Dios. Padre Santo, yo te pido que hables en el día de hoy a nosotros. Transfiérenos tu palabra. Lo que hay en tu corazón, transfiérelo a nuestros corazones. Nosotros te pedimos que seas tú. Envía a nuestros corazones y fortalécenos en este día. Te lo pedimos en el nombre de Jesús el Mesías. Amén. Yo quiero hablar con ustedes de un tema que está escrito en 1 de Pedro, capítulo 3, versículo 9. 1 de Pedro, capítulo 3, versículo 9. Está escrito en 1 de Pedro, capítulo 3, 1 de Pedro, capítulo 3, versículo 9. אל תשלמו רעה תחת רעה ולא חירוף תחת חירוף. אדרבה, תברכו, שהרי לכך נקראתם למען תרשו את הברכה. No devolviendo mal por mal ni maldición por maldición, sino por el contrario bendiciendo, sabiendo que fuisteis llamados para que heredáis bendición. פה כתוב תברכו מפני שידעתם אתם שלזאת נקראתם. Aquí está escrito bendiciendo, sabiendo que fuisteis llamados para que heredáis bendición. אנחנו נקראנו לברך ולא לקלל. No, el nombre del mensaje el día de hoy, fuimos llamados para bendecir y no para maldecir. El tema del día de hoy, yo lo vuelvo a repetir, estamos llamados a bendecir y no a maldecir. Miren, hermanos y hermanas, nosotros todos estamos viviendo en los últimos tiempos. Y hoy es un tiempo en el cual nosotros estamos viviendo que hay mucha tranquilidad alrededor nuestro. Hay lugares en el mundo donde hay guerras o hay crisis económica, pero hoy nosotros estamos viviendo en gracia. Y ustedes saben que este es el tiempo que Dios nos está dando para que nosotros podamos examinar nuestra situación. Por supuesto, ustedes han visto en películas viejas que de repente se empieza a acercar la tormenta. Muchas se empieza a acercar una tormenta cuando están en los barcos y esto de verdad es una prueba
verdadera para estos barcos antiguos. וכשצוות ראה את הסערה מתקרבת, כולם רצו לחזק כל נקודות בספינה. Y cuando los tripulantes vieron la tormenta que se estaba acercando, se pusieron a arreglar cada punto del barco. כולם רצו משהו להוריד, לשים, לחזק. Cada uno de ellos se fue y comenzó a fortalecer los puntos débiles del למה barco. הם עשו את זה? Eso pasó בזמן en algún הסערה tiempo, כבר לא יהיה לך זמן לדברים כאלה. porque en el tiempo de la tormenta tú no vas a tener tiempo para esto. ולכן היום תקופה שאנחנו נקראים לבחון את המצב הרוחני שלנו. Y por tanto, en el día de hoy en el que nosotros estamos viviendo, estamos llamados a examinar nuestra לבדוק את situación, הסטנדרטים שלנו עם סטנדרטים של דבר אדוני. examinar el estándar de nosotros con el estándar de לבחון Dios. את עצמנו. Debemos de examinarnos a nosotros mismos. אולי אנחנו כבר נרדמנו, Tal vez nosotros ya nos hemos dormido, אולי טעינו, tal vez nos סטינו hemos מהדרך. equivocado, nos hemos desviado del camino, אולי אנחנו התרחקנו מאלוהים Tal vez- ביחסים אישיים שלנו. tal vez nos hemos alejado de Dios en nuestra vida espiritual, personal. היום זמן לבחון ולתקן. Hoy es el tiempo de examinar y de ולכן corregir. כשאנחנו שומעים מסרים, זה זמן לבחון את הלב שלנו. Y debido a que nosotros escuchamos este mensaje, pues es el tiempo de examinar שבוע nuestros שעבר corazones. אנחנו שמענו מסר, La semana לגיבוש pasada, בשורת המשיח. nosotros escuchamos un mensaje וכל אחד מאיתנו בלב היה יכול לבדוק את הנקודה הזו, איפה אני עומד? y cada uno de nosotros pudo examinar en sus corazones dónde yo estoy parado, en האם dónde me אני encuentro. מתבייש? ¿Será que yo me אני יכול לדבר me avergüenzo? באופן חופשי שאני מאמין בישוע. ¿Será que yo me avergüenzo? ¿Será que yo puedo hablar de forma libre sobre Jesús? Que yo creo en Jesús. Y no importa si esto היום אני también רציתי לדבר tiene על un עוד precio. איזשהו אזור בחיים שלנו, Y hoy yo quiero hablar de otra zona en nuestras vidas שדבר אדוני מקדיש מאוד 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 נקודות על האזור הזה. que la palabra de Dios enfatiza mucho sobre estos puntos. ונושא או האזור הזה זה בעצם המילים שלנו, לשון שלנו, מה יוצא מאיתנו. Y esta área que yo quiero hablar es nuestras palabras. ¿Qué es lo que sale de nuestra boca, de nuestra גם בברית ישנה וגם בברית החדשה lengua? יש הרבה נקודות, פסוקים שמוקדשים לנושא הזה. Tanto en el Nuevo Testamento como en el Viejo Testamento hay muchos puntos y muchos versículos que hablan y tratan sobre este tema. אנחנו היום לא נדבר על הכל, כי זה נושא באמת רחב מאוד. Hoy nosotros no vamos a hablar sobre todo porque de verdad es un tema bastante אבל amplio. אני רוצה היום לדבר Pero על hoy yo quiero אולי hablar- נקודה אחת בתוך הנושא. Tal vez sobre un solo punto dentro de todo este contexto. מה התגובה שלנו? ¿Cuál es nuestra respuesta? כשאנחנו נתקעים, שאומרים לנו משהו לא טוב, מקללים אותנו. Cuando אומרים nos לנו dicen דברים algo que מלאכים. no es bueno, cuando nos maldicen o nos dicen groserías, ¿cómo אולי nosotros פתאום reaccionamos? אותנו לא בצדק. Tal vez nuestra reacción no es buena, ובמקום nuestra שאנחנו obra no es עכשיו buena. כבר קראנו, Y ahora en el lugar donde ya hemos אנחנו leído רואים en la פה Biblia, כבר את הנקודה אחת, פה כתוב שאנחנו צריכים לברך. nosotros ya vemos el primer punto. Dice que nosotros debemos de bendecir. לא להחזיר רע תחת רע, No solo או חרפה devolver, תחת חרפה. no devolver mal por mal o maldición por אנחנו maldición, ראויים לברך. sino que fuimos llamados por Dios a bendecir. בואו נעבור לעוד מקום אחד, Y vamos a pasar a otro punto, שכתוב a otro lugar בבשורה על פי מתי, que está escrito en el Evangelio de Mateo, capítulo 5, פסוק 44. versículo 44. שוב, בשורת על פי מתי, Mateo, פרק 5, capítulo פסוק 5, 44. versículo 44. Mateo 5, 44. ואני אומר לכם, אהבו את אויביכם והתפללו בעד רודפיכם. Pero yo os digo, amad a vuestros enemigos, bendecid a los que los maldicen, haced bien a los que os aborrecen y orad por todos los que ultrajan. כן? אולי פסוק הבא. אוהבו את אויביכם וברכו את מקלליכם ויטיבו לשונאיכם והתפללו בעד מחריבים ורודפים. אני אקרא, מ-44, ואני אומר לכם, אהבו את אויביכם והתפללו בעד רודפיכם. למען תהיו, כן. למען תהיו גם 45.
Mateo 5:44. Pero yo os digo, amad a vuestros enemigos, bendecid a los que nos maldicen. לכם שבשמיים, כי הוא מזריח שמשו על רעים ועל טובים, וממטיר גשם על צדיקים ועל רשעים. אנחנו פה רואים שישוע הוא מזכיר פה 4 קטגוריות של אנשים. Nosotros vemos que aquí Jesús recuerda 4 categorías de personas וכותב מה אנחנו צריכים לעשות כלפיהם. y escribe qué es lo que nosotros debemos de hacer frente a ellos. יש אויבים, Tenemos los מה enemigos. שהוא אומר לנו לעשות. ¿Qué es lo que Jesús nos dice que debemos de hacer con los enemigos? Amarlos, amar a los יש כאלה enemigos. שמקללים. Hay aquellos que nos maldicen. מה ישוע אומר לנו לעשות? ¿Qué es lo que Dios nos dice hacer? הוא אומר שלברך אותם. Jesús nos dice bendecir, ויש כאלה bendecirlos. ששונאים אותנו. Y hay aquellos que nos odian. שהוא אומר תעשו להם דבר טוב. Dice Jesús que hay que hacer el bien con ellos. ויש כאלה שמכאיבים, עושים כאב, או Y, רודפים. y hay aquellos que nos persiguen, que nos aborrecen, que nos ישוע ultrajan. אומר שתתפללו עבורם. Y dice Jesús que hay que orar por יש ellos. פה סטנדרטים של ברית החדשה. Tenemos estándares del Nuevo אני Testamento. יכול פה להגיד שמילים האלה הם כתובים לאלה שנולדו מחדש. Yo puedo decir que estas palabras fueron escritas para aquellos que han nacido de nuevo. בן אדם של העולם הזה, Una persona בן que, אדם מהעולם הזה לא מאמין, הוא לא הצליח להבין מה כתוב פה. una persona de este mundo que no ha nacido de nuevo, que no es creyente, no puede entender lo que está escrito הוא ישר aquí. יגיד, תשמע, אם אתה תעשה דברים כאלה, יהרגו אותך במקום. Él de una va a decir, si tú haces algo como esto, te van a matar en el instante, en ese mismo יבזו אותך lugar. בחברה שלנו. Y esto ocurre en nuestra sociedad. אבל יש פה סטנדרטים שהם נועדים לאלה שנולדו מחדש. Pero aquí hay unos estándares que están escritos para aquellos que han nacido de nuevo. כשאתה בא לישוע, Cuando tú vas a Jesús וכשהוא משנה את הלב שלך, y cuando Él cambia tu הוא corazón, לוקח ממך לב האבן, Él toma ese corazón de הוא piedra נותן לך לב חדש, y Él te da un corazón nuevo, לב שאוהב את הדברו. un corazón que ama su palabra. אם אתה קיבלת לב הזה, מילים האלה יהיו קרובים אליך. Si tú recibiste un corazón así, entonces estas palabras van a estar muy cerca de ומתוך ti. מילים האלה אנחנו Y dentro de קראנו estas palabras שאלה ya hemos שמקללים leído אותנו, אנחנו צריכים לברך אותם. Que aquellos que nos maldicen, nosotros los debemos de bendecir. מה זה מילה לקלל? ¿Qué significa maldecir? מה זה קללה? ¿Qué significa maldición? יש פה כמה משמעויות של המילה הזו. Aquí hay unos cuantos significados de esta יש קללה palabra. בעולם רוחנית, Primero que todo, hay la maldición en la parte espiritual, שהיא פוגעת באיזשהו אזור או על החיים של הבן אדם. que esta puede contraer o puede pegar dentro de יש un área אנשים específica. שהם משרתים לעולם החושך, Hay personas que sirven en el mundo de las tinieblas והמומחיות שלהם להטיל קללות. y sus maestros son expertos en לפעמים maldiciones. הם עושים את זה עבור כסף, עבור תמורה. A veces ellos hacen esto por algo, מקללים אנשים por dinero, מסוימים. y entonces ellos maldicen a personas וזה פוגע específicas. באיזשהו אזור מסוים. Y esto pega en alguna de las אנשים áreas. בעולם הזה שאין עליהם הגנה של הדם של ישוע המשיח, הם רגישים לזה. Y estas personas que no tienen la protección de la sangre de Jesús, del Cordero, יש אנשים son, שהם חיים מתחת son כל מיני vulnerables. קללות. Y hay personas que están bajo la maldición de todo tipo de maldiciones, y eso nos daña la vida. אבל נקודה שנייה, מה זה קללה? זה גם מילים לא יפות. Pero el segundo significado de maldición son palabras, son groserías, son palabras no buenas. מישהו שיקרה לך ככה וככה וככה. Cuando alguien va y te dice cosas malas, así, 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 te dice או groserías. פשוט מילים לא טובות, מילים לא יפות שאתה שומע שמישהו קילל, אמר לך משהו רע. O palabras no buenas que alguien te dijo o te hace sentir. בניגוד לזה, מה זה ברכה? Pero en contraste con esto, אותו ¿qué דבר, significa יש bendición? ברכה בעולם הרוחני, También está la bendición en la parte espiritual, שאלוהים מברך אותך, que Dios te bendice ומה שקורה בחיים שלך, y lo que ocurre en tu vida. איזשהו ברכה, סדר מסוים, משהו שמסתדר בחיים, Ocurre una bendición específica, algo que se יש בתורה arregla dentro de tu vida. דוגמאות, אנשים שהם חיו מתחת הברכה. Y hay dentro de la palabra de Dios muchos ejemplos de personas que viven dentro de la bendición de לפעמים Dios. זה היו ילדים שהיו חיו מתחת ברכה שרכשו דרך ההורים. A veces son niños que estaban bajo la bendición de sus padres y luego continúan con esa bendición. ילדים con esa של דוד, herencia. לא רק ילדים, האלה שקמו אחריו, כל הדורות,
הם יישארו להיות בשלטון. Por ejemplo, los hijos de David, todos que vinieron después de él, vinieron ya con la bendición de ser los reyes, de tener el poder y el gobierno. Continuaron con eso. זה היה רק בגלל שאדון בירך את דוד ואמר שתמיד ממנו יהיה מלך. Y esto es solo porque Dios bendijo a David y dijo que de él iban a salir todos los הם reyes. חיו תחת ברכה שהם קיבלו מאבא, סבא וסבא רבא בעתיד. Y estaban bajo esa bendición de pronto por los padres y los abuelos y los tatarabuelos. הבנה כזו. Entonces tenemos una bendición dentro de este וגם יש entendimiento. ברכה בהבנה שזה מילים טובות. Pero también tenemos la bendición de las buenas palabras. אני אומר Cuando למישהו, yo le מילים digo a טובות, alguien מברך, buenas אני palabras, חושב לך pues טוב. yo lo estoy bendiciendo. Cuando yo le digo que te vaya bien, que todo te salga bien, yo lo estoy bendiciendo. תראו, ישוע אומר, Miren. שאם אתה נתקל במצב הזה, Dios dijo que si tú te topas con una situación como esta, מישהו מקלל, אומר לך מילים que alguien גסות, te está maldiciendo y te dice palabras obscenas y no buenas, הוא קורא לך ואומר, אתה צריך לברך. Él te llama y te dice, tú debes de bendecir. מתי אנחנו נתקלים במצבים כאלה? בואו נחשוב. Cuando nosotros nos topamos con situaciones como מתי estas, אנשים מקללים? cuando las personas אני dicen חושב שקודם groserías כל y המילים maldicen, שאנחנו קראנו במתי, primero que todo yo pienso que las palabras que ya hemos leído aquí en הם Mateo קודם כל בהקשר הם קשורים לרדיפות. tienen que ver con las persecuciones. השימוש הראשון של המילים האלה זה תגובה כשאתה תהיה מתחת רדיפה. El uso de estas palabras, primero que todo, es lo que tú debes de hacer cuando estás bajo una persecución. שאתה מאמין בישוע. Cuando te comiencen a perseguir simplemente porque tú crees en Jesús. וישוע אומר שאם אתה נמצא במצב כזה, Y Jesús te dice que יש si tú te שכר encuentras בשמיים, dentro de una situación como esta, te dice que hay una recompensa en el כי cielo. אתה עובר את זה. Porque tú vas a pasar esto. ואנחנו נקראים לברך. Y nosotros estamos llamados a bendecir. היום אנשים נתקלים במצבים כאלה. זה אולי Hoy las פחות, personas se אבל topan נתקלים con situaciones שמישהו como רק estas. שומע שאתה מאמין בישוע, הוא מתחיל לעשות דברים, לגדף אותך בלי סוף. Y hay personas que simplemente escuchan que tú eres creyente y comienzan ya a molestarte y a maldecirte sin parar y a זה blasfemar. המצב הראשון. Esta es la primera situación. יש עוד מצבים מתי אנשים מתחילים לדבר לא יפה ולזרוק את המילים. Pero también hay otras situaciones en las que las personas comienzan a tirar palabras y a decir cosas no buenas. בטח כולם נתקלנו בסיטואציות כאלה. Por supuesto, todas las personas que estamos aquí nos hemos topado con situaciones como estas, מישהו אולי עשה למישהו אחר נזק, en la que una persona le hizo algo malo a otra persona, le causó un או עשה daño משהו לא נעים, o le hizo algo que no es agradable. מישהו עשה עבודה שלו בזלזול. Tal vez alguien menospreció a otra persona מתחיל. y entonces la otra persona comienza. אולי מישהו עשה פעל ברמאות ולקח ממישהו משהו. Tal vez alguien tomó algo prestado de alguien sin decir אולי מישהו שיקר, o alguien tal vez mintió או מישהו בכלל דיבר בגסות איתנו. o tal vez alguien habló con palabras no buenas a nosotros. הרבה פעמים בסיטואציות כאלה משהו מתחיל לרתוח בתוך הלב שלנו. Muchas situaciones muchas de esas situaciones hacen que nos comencemos a enojar. נסעתי בכביש, Yo recuerdo que una vez yo iba por la calle היה כבר חשוך, y ya estaba oscuro היו לפני כמה מכוניות, y delante de mí había unos ובן אדם cuantos לא יכולתי autos לנסוע יותר מהר. y yo no podía ir más rápido porque אני iban מסתכל autos. במראה, Y entonces yo veía por el espejo מישהו כזה עצבני שהוא ככה עושה לי סימנים עם האור. y veo a alguien que estaba demasiado apurado que me hacía señales con la luz de su carro. Estaba enojado y yo no podía hacer nada. ובשלב מסוים כשהייתי צריך להיכנס לכיכר, Y en una etapa específica cuando tenía que entrar en una הוא מתחיל kikar, ככה לעקוב אותי, en una rotonda, entonces él comienza a pasarme y él para, מוריד שמשה, él baja el vidrio, bajó el vidrio frente a mí y entonces yo pensé que él me quería decir algo, entonces también bajé el vidrio entonces y comenzó a hablar cosas blasfémicas y él no era una persona normal. שניות אני קיבלתי כזה דוש של המילים,
Pero yo recibí entonces todas estas אחר כך palabras הוא סגר את השמשה והמשיך. y luego él cerró su vidrio y continuó su camino. Y yo me quedé ahí en el volante diciendo, ¿qué pasó? ¿Yo qué fue lo que hice? No hice nada. ועוד שהחלונות היו פתוחים, O sea, tal vez היה בפנים כזה, להגיד לו בחזרה. cuando las ventanas estaban abiertas, yo le pude haber dicho סיטואציות las כאלה cosas. אנחנו נתקלים בהן. Situaciones como estas nosotros nos topamos en la vida. בצדק, לפעמים לא בצדק. A veces con justicia y a veces sin razón. או יכול להיות סיטואציה אחרת, Pero también puede haber otra situación. שאנחנו אולי עשינו משהו קטן, אבל התגובה היא הייתה ממש לא פרופורציונלית. Que nosotros hicimos algo que no está bien, pero la respuesta no fue proporcional. אנשים בתוך החיים מחזיקים את הלחץ. Tal vez muchas veces las personas en este mundo מישהו mantienen בעבודה, esa, היה לו יום קשה. esa presión. Tal vez una persona tuvo un día difícil. Tal vez el Menael habló no משהו bien הלך לא לפי התוכנית. o algo no fue según lo שם planificado. בעבודה לא מחזירים, מדברים יפה. Allá en el trabajo a veces no se בעבודה no se habla מדברים טוב bien. עם אחרים. A veces en el trabajo se habla muy mal hacia las אבל otras בן אדם personas. במצב כזה חוזר הביתה, Y una persona como esta ובפנים que כבר vuelve יש a כמה su בר casa, לחץ, que ya tiene mucha presión del trabajo y vuelve a su casa ואישה עשה משהו לא טוב. y su mujer hizo algo que no está bien. Digamos que su mujer hizo algo no mal. Entonces hay una תגובה explosión, כזו קשה, hay una respuesta que es dura. ומה אישה חושבת Y באותו entonces, זמן? y entonces la esposa, ¿qué puede pensar en ese mismo עשיתי רק tiempo? משהו קטן, אולי שמתי משהו לא נכון, מה? Tal vez hice מאיפה algo זה? pequeño, hice algo malo, pero es pequeño, ¿por qué él se pone así? ובפנים מתחיל להחזיר, מה, איך הוא יכול ככה לדבר איתי עכשיו? Y entonces dentro de ella comienza ella a decir, pero ¿por qué él מאיפה בא? אני רק hace עשיתי esto? משהו קטן. Yo solo hice algo pequeño. יש ¿De הרבה dónde viene todo סיטואציות esto? שאנחנו בפנים מרגישים שפגעו בצדק שלנו. Hay muchas situaciones en las que nosotros sentimos dentro de nosotros que han golpeado nuestra לא autoestima, פעלו איתנו לפי צדק. no han hecho lo correcto. וזה נקודת החלטה, מה אנחנו מחזירים. Y esto es un punto de decisión. ¿Qué es איזה lo que מילים nosotros אני estamos נותן בחזרה. devolviendo? ¿Qué palabras nosotros estamos diciendo de איך אני vuelta? פועל ¿Cómo בסיטואציה yo כזאת? estoy actuando en una situación como esta? אני רציתי שאנחנו נסתכל על דוגמה אחת מדבר אדוני. Yo quiero que nosotros miremos un ejemplo de la palabra de Dios. אני חושב שכולם זוכרים Yo איוב. sé que todos ustedes recuerdan a Job. אני רוצה שאנחנו נפתח עכשיו Yo quiero que Sefer todos Job, nosotros vayamos a Job en este פרק momento, אחרון, פרק 42. en el último capítulo de Job, capítulo 22. ולפני שאנחנו נעבור לפסוקים, אני רציתי שאנחנו בקצרה נחשוב עליו. Y antes que nosotros vayamos allá, quiero que nosotros pensemos un אני poco רוצה לכם sobre él. לחשוב מה היה הניסיון האחרון בדברים שהוא עבר. No sé si ustedes recuerdan cuál es la última tentación o la última prueba que Job pasó en su vida. אנחנו יודעים שהוא עבר סדר ניסיונות. Ustedes saben que él pasó הוא איבד את muchas הרכוש, situaciones. Él הוא perdió איבד todos sus מעמד bienes. בחברה, Él perdió su estatus dentro de la sociedad. הוא איבד ילדים, Él perdió a sus hijos. הוא איבד את הבריאות, Él perdió la salud. אישה עזבה אותו, Su mujer lo dejó. וחברים שבאו אליו, Y sus amigos que vinieron a él הם לא יכלו להבין אותו, no lo pudieron entender. והם האשימו אותו הרבה. Y lo culparon mucho. Le decían, es tu והדבר culpa. אולי הכי קשה וכואב שהיה באותה תקופה, Y tal vez la cosa más dolorosa que hubo dentro de ese mismo tiempo זה מה שאלוהים שתק, הוא לא דיבר איתו. es que Dios no le habló. בכל הזמן הזה אלוהים בחן את איוב. Y dentro de todo este tiempo, Dios לכל probó a ניסיון Job. יש התחלה ויש סוף. En cada prueba hay un אלוהים comienzo יודע y un מתי final. להתחיל ומתי לסיים. Dios sabe cuándo comenzar y cuándo terminar. והיה איזושהי נקודה אחרונה, Y había un último punto. ולפני נקודה הזו, Antes de este punto, בירך אותו בחזרה. Dios lo bendijo de nuevo a Job. בואו נקרא ביחד פסוקים Vamos a משבע עד leer עשר. los versículos desde el 9 שוב, al אנחנו 10. בספר איוב, Nosotros פרק estamos en 42, Job. פסוקים משבע עד עשר. En el capítulo
42, bueno, ויהי 41, אחר דיבר 42. אדוני את הדברים חוב האלה אל איוב, capítulo 42, ואומר אדוני desde אל el 9 אליפז al התימני, 10. חרה אפי בך ובשני רעיך, כי לא דיברתם אליי נכונה כעבדי איוב. ועתה, קחו לכם 7 פרים ו7 אלים, ולכו אל עבדי איוב, והעליתם עולה בעדכם, ואיוב עבדי יתפלל עליכם, כי אם פניו אשא לבלתי עשות עמכם נבלה, כי לא דיברתם אליי נכונה כעבדי איוב. וילכו אליפז התימני ובלדד השוחי, צופר הנעמתי, ויעשו כאשר דיבר אליהם אדוני, וישא אדוני את פני איוב. ואדוני שב את שבות איוב, והתפללו בעד רעהו, ויוסף אדוני את כל אשר לאיוב למשנה. Y aconteció que después que habló Jehová estas palabras a Job, Jehová dijo a Elifaz temanita: mi ira se encendió contra ti y tus 2 compañeros, porque no habéis hablado de mí lo recto como mi siervo Job. Ahora pues tomaos 7 becerros y 7 carneros, e id a mi siervo Job y ofrecer holocausto por vosotros, y mi siervo Job orará por vosotros, porque de cierto a él atenderé para no trataros afrentosamente, por cuanto no habéis hablado de mí con rectitud como mi siervo Job. Fueron pues Elifaz temanita, Bilad Shuita y Zofar Naamita, e hicieron como Jehová les dijo, y Jehová aceptó la oración de Job. מתי אלוהים בירך אותו בחזרה? Cuando Dios lo bendijo de פה nuevo, כתוב שבהתפללו בעד רעהו. aquí está escrito que oraron por él, זה que oró מאוד por מאוד él. מעניין. Esto es muy הוא נמצא interesante. בסוף. Él se encontraba ya al אלוהים final. כבר מתחיל לדבר ושם הכל במקום שלו, Dios puso todo en su lugar. וכבר ברור שאיוב הוא לא היה אשם, Y es por supuesto que ושחברים שלו הם האשימו אותו סתם. muy claro que Job no era el culpable y que sus amigos lo habían נקודה מאוד מאוד culpado. מעניינת. Y aquí hay un punto muy importante. אלוהים מתחיל לדבר לחברים שלו, Dios comienza a hablar a sus amigos, a los amigos de הוא Job, אומר להם, y les dice: תקשיבו, יש לכם בעיה, ustedes tienen un problema, יש לכם עסק איתי, tienen un negocio conmigo, אתם אשמים, ustedes son culpables ויש לכם רק דרך אחת איך אתם יכולים לצאת מזה, y ustedes solo tienen un camino en el cual ustedes והאדם pueden הזה salir de צריך esto. להתפלל עבורכם. Esta persona, o sea, Job, tiene que orar por צריך ustedes. להתפלל עבורכם. Él tiene que orar por ustedes. תקשיבו, הוא עדיין נמצא באותו מצב. Él todavía se encuentra en la misma situación. בגדים ישנים קרועים, Él tiene ropa vieja que ya está rota. צבעים של מצורע על הגוף. Tiene muchas llagas en su cuerpo. ילדים, אין לו עדיין משפחה, אין לו כלום. הוא No עדיין tiene באותו nada. מצב. Él todavía está en la misma situación. No tiene familia. Está solo. אלוהים לא מדבר אליו ישר, איוב, תתפלל עבורם ואני אברך אותך. O sea, Dios no le habla a Job directamente. No le dice: Job, ora por ellos y yo te voy a bendecir. No, sino que Dios le dice a los amigos de Job: אז עכשיו איוב ve יכול a להחליט, que él ora por ustedes. בידיים שלי עכשיו. Entonces ahora Job podía decidir. דיברו Ellos אותי כל están כך הרבה לא יפה. en sus manos. Ellos hablaron de mí muy mal. האשימו אותי בכל מיני דברים שאני לא עשיתי. Ellos me culparon de todo tipo de cosas que yo no עשו לי hice. הרבה כאב באותה תקופה. Ellos me hicieron mucho daño en ese mismo tiempo. אז עכשיו, לכו. Y ahora váyanse. Yo no voy a orar por ustedes. אני לא מתפלל עבור אנשים כאלה. Yo no voy a orar por personas como מה זה estas. החברים האלה? ¿Cuáles son estos amigos? Estos no son amigos. אבל אנחנו רואים שאיוב Pero nosotros vemos הוא que הולך Job ועושה מה שהיה צריך לעשות. hace lo que él tenía que haber hecho. מביאים קורבן, הוא Él- מתפלל עבורם. Él viene con un sacrificio y ora por ellos. Y algo ocurre. שהוא משתנה. Algo cambia. אנחנו רואים שברכות של אלוהים נפתחות עליו. Nosotros vemos que las bendiciones de Dios se abren para מקבל él. הכל בחזרה. Él recibe todo de vuelta. מקבל פי שתיים. Recibe פי שתיים 2 ממה veces שהיה. más de lo que él tenía antes. זה כמו היה מפתח. Esto fue como לברכה una של אלוהים. clave para la bendición de Dios. אחים ואחיות, זה Hermanos y מאוד hermanas, אקטואלי גם בחיים שלנו. esto también puede ser muy actual en nuestras vidas. אני זוכר שלפני כמה זמן, לפני כמה שנים, Yo recuerdo que hace unos cuantos años אני עבדתי במקום אחד, yo trabajé en un lugar ומצב שם בתוך החברה הוא לא היה קל, y la situación dentro de la empresa no era fácil
היה שם הרבה מתח había בין mucha כמה אנשים presión, מההנהלה ובין כל העובדים. había mucha presión, mucha tensión entre los trabajadores y las personas ובלי שום קשר y לזה, los אני רציתי gerentes. להחליף עבודה. Y yo, nada que ver con esto, yo quería cambiar ya de ואני trabajo. חיפשתי עבודה, Y entonces busqué otro trabajo. קיבלתי הזמנה לראיון עבודה למקום אחד. Y entonces fui a hacer una entrevista. Fui a una ממש entrevista התחלתי יפה את התהליך שם. y comencé de verdad el proceso muy bien. התחלתי תהליך יפה. כן, Comencé el של proceso בדיקות, מבחנים. de trabajos, de exámenes, de entrevistas. Comencé באיזשהו שלב este proceso. מסוים אני מוצא את עצמי, שכאילו כל התהליך הזה פשוט תקוע. Y yo entonces, después de un tiempo, me encontré a mí mismo que estaba estancado. אני שואל מה קורה, ואומרים לי, לא אומרים לי כן ולא אומרים לי לא. Y yo preguntaba qué es lo que ocurre, qué pasa, y no me decían ni sí והם ni אומרים no. לי, אנחנו עדיין בודקים, חושבים. Ellos me decían, nosotros aún no estamos buscando, ואני מתפלל לפני estamos הראיון, viendo. תפתח לי את המקום הזה, כל כך היה לי רצון. Y yo oraba a Dios, Señor, por favor, ábreme esta puerta, yo quiero estar en este lugar, yo quiero este trabajo. וביחד עם זה אני מרגיש שיכול להיות שלא יהיה שם תשובה, אני אשאר במקום הזה, ומתחיל בלב להעלות את הכאב. Y junto con esto yo empecé a sentir que ya yo me iba a quedar en el mismo lugar de trabajo donde yo estaba y comenzó un dolor en el corazón. אני לא הייתי באיזשהו ריב עם מישהו שם, אבל בלב הצטבר איזשהו כאב כלפי אנשים מסוימים. En el corazón se comenzó a concentrar mucha ira hacia otras personas. אני מתכוון מקום העבודה הנוכחי איפה עבדתי. Yo me estoy refiriendo al lugar donde yo estaba trabajando en ese momento. כן. ואני זוכר שביום אחד שאני התפללתי, Y yo recuerdo que un día que estaba orando, אדון פשוט שם אצבע על הנקודה הזו. el Señor puso su dedo dentro de este punto, en este punto. הרגשתי את השאלה, אם אתה מוכן להתפלל עבור האנשים האלה. Y yo sentí esta pregunta, ¿será que tú estás dispuesto a orar por estas personas? לברך אותם בתפילה. ¿Será que tú estás dispuesto a bendecirlos en oración? אנשים שעשו לך איזשהו כאב ברמה מסוימת. Estas personas que te han hecho tal vez un dolor en cierto אני punto. זוכר את התפילה, אני התחלתי לברך, אני Y yo recuerdo, אמרתי, אדון תברך אותו. y yo recuerdo la oración que le hice a Dios, que comencé a orar. Comencé yo a decir los nombres de esas personas que me habían hecho daño en este otro sitio de trabajo y comencé a bendecirlos. Y algo cambió. קודם כל אני הרגשתי שאדון משחרר את הלב שלי. Primero que todo sentí que el Señor liberó mi corazón de cosas no buenas que habían dentro de él. ודבר שני, Y la segunda cosa, אני לא זוכר, עבר יום או יומיים, yo no התקשרו recuerdo אליי si pasó 1 o 2 מהחברה días, הזו, ואמרו שאנחנו מקבלים אותך. pero me llamaron después de la empresa donde yo estaba haciendo el proceso para ser aceptado y me llamaron y me dijeron que yo ואני era יודע aceptado. שזה לא היה Y yo, התגברות מקרים. y yo sabía que esto no era זה simplemente אלוהים. pasó por sí, sino que esto era Dios. אנחנו באים era למצבים Dios. כאלה ש- Nosotros a veces אלוהים רוצה משהו venimos, לשנות בתוך הלב שלנו. nosotros a veces nos encontramos en algunas situaciones que Dios quiere cambiar ciertas cosas, cambiar ciertas relaciones dentro de nuestros corazones. Él quiere bendecirnos. ואנחנו צריכים להגיע למצב הזה שאנחנו שומעים את הקול שלו. Y nosotros debemos de llegar a esta situación en la que nosotros podemos escuchar su voz. אנחנו לא חיים ולא מחפשים מי אשם בחיים שלנו, איזה בן אדם אחר. כשאנחנו באים ושואלים, אלוהים, מה אתה רוצה מחיים שלנו? Que nosotros no comenzamos a culpar a las personas que están alrededor nuestro, sino que nosotros venimos a Dios y decimos, Señor, ¿qué es lo que tú quieres en nuestras vidas? אלוהים רוצה לברך. Dios quiere bendecir. האם אנחנו מוכנים להתפלל ולברך אנשים אחרים שאולי עשו לנו משהו? ¿Será que nosotros estamos dispuestos a bendecir y a perdonar a las personas que tal vez nos hicieron algo en el pasado? זה מבחן בחיים שלנו. Esto es una prueba en nuestras vidas. אחים ואחיות, Hermanos y המילים hermanas, שלנו, nuestras יש להם palabras tienen poder. כוח. אני רוצה שאנחנו נעבור לספר משלי, פרק 18, פסוק 21. Y nosotros, yo creo que vayamos al libro de Salmos 18, 21. משלי 18, פסוק 21. Proverbios, perdón, Proverbios 18, 21. Proverbios 18, 21. מוות וחיים ביד הלשון, ואוהביה יאכל פריה. תחשבו על המילים האלה.
Piensen en estas פה מדובר על palabras. לשון, אבל אנחנו מבינים שלשון Aquí- זה רק האמצעי להגיד מילים. Aquí está hablando de la lengua, pero nosotros sabemos que la lengua simplemente es un medio para poder dar palabras, במילים decir שאנחנו palabras. אומרים, Con las palabras que nosotros decimos, יכול להיות בהם גם puede חיים ser וגם מוות. que haya en ellas tanto vida como muerte. מילים זה משהו שלא רואים בעיניים, Las palabras son cosas que nosotros no vemos con los ojos, אבל ההשפעה שלהם היא חזקה מאוד. pero su influencia es muy grande. לפעמים זה באמת, אפשר לקחת את הדוגמה, ישוע אומר שמי שמתוודה אותי מול האנשים, אני מתוודה אותו. Y nosotros también podemos tomar este ejemplo que Jesús dice en el Nuevo Testamento, que quien me confiese, מי yo lo voy a שמתכחש, confesar מי שאומר dentro de במדבר mi, שאני frente a mi מאמין, Padre. מה קורה איתו? זה אחד מהדוגמאות כמה מילים יכולים להשפיע. Esta es una de las ejemplos cuánto las להשפיע palabras tienen לטוב poder. ולהשפיע לרע. Tienen poder para el bien, tanto para el bien como para el mal. לפעמים יגידו לי בן אדם איזושהי מילה, Tal vez una persona me puede decir una palabra, רק מילה, solo una palabra, זה הורג אותו בפנים. y esto nos puede matar por הוא dentro. לוקח את זה קרוב ללב, Él puede tomar esto tan cerca a su הוא מסתבך corazón עם זה אחר כך. y se puede complicar después. לפעמים ילד, כשהוא גודל, אולי הורים שלו אמרו לו משהו, אמרו לו איזושהי מילה, אתה כזה או כזה, והוא קיבל את זה עמוק. Tal vez un niño, los padres le dijeron una palabra y le quedó dentro de su corazón y comienza a crecer con ese הוא dolor. גודל עם זה, Y entonces él crece con esto. אם הוא זוכר את המילים האלה, הוא קיבל אותם קרוב ללב. Y entonces él recibe esto tan cerca de su corazón que se acuerda de estas palabras. אנחנו צריכים גם לשים Cuando את זה crece. כהורים, מה אנחנו אומרים לילדים שלנו. Nosotros también como padres debemos de tener en cuenta qué es lo que nosotros le decimos a nuestros hijos. לפעמים כשהם מעצבנים אותנו, יכולים לצאת מילים, Tal vez cuando ellos nos hacen enojar pueden salir palabras. יש לך שתי ידיים שמאליות, Tienes dos ויוצא ממך manos, שום דבר טוב. tienes dos manos izquierdas y pueden salir cosas que no son buenas. להמשיך את הרשימה הזו. Y otras cosas que אנחנו pueden צריכים continuar. לזכור שמילים האלה יש להם כוח. Nosotros debemos de recordar que las palabras tienen ואם poder. יצא מפה שלנו Y דבר si כזה, sale de nuestra boca cosas como estas, צריך קודם כל לבקש סליחה מאלוהים. primero que todo necesitamos pedir perdón de Dios. ולהתפלל Y orar, ולשבור את זה ולהגיד, y אלוהים, orar y תסלח romper שאמרתי esto. ככה, אני מברך את Y הבן decir, שלי, מברך את הבת perdóname שלי. que yo dije esto, yo bendigo a mi hija, yo bendigo a mi hijo. לפעמים צריך גם לגשת ולהגיד, תסלח שאמרתי לך דבר כזה. A veces también hay que ir hacia la persona y decir, perdóname que te dije estas palabras. וילדים זה רק נקודה אחת, זה יכול להיות גם יחס בין בעל ואישה, מה אומרים אחד לשני. Y los hijos simplemente es un ejemplo, también puede ser la relación entre un esposo y una esposa. זה כל כך חשוב לשמור על הדברים שאנחנו אומרים. Esto es muy importante, cuidar nuestras palabras, que es lo que nosotros decimos. ובמיוחד אני אומר Y en especial- שבשום פנים ואופן, אף פעם אנחנו לא צריכים לקלל אנשים אחרים. Y en especial yo quiero decirles que nosotros no debemos de maldecir a ninguna persona por לא ninguna משנה causa. איזה כאב עשו No לנו, importa לא משנה מה עשו לנו, qué dolor nos שבוא נשמור על hicieron. הפה שלנו, לא להגיד No קללות debemos de לאנשים אחרים. decir groserías ni maldecir a las personas. No debe de salir de nuestra boca maldiciones hacia las personas. אדון הוא קרא לנו לברך ולא לקלל. Nuestro Padre nos llamó a bendecir y no a maldecir. שדרך פה שלנו יהיה בנייה ולא הרס. Él nos dijo que por medio de nuestra boca haya bendición, haya construcción y no destrucción. בברכה שמאמין ומברך. Hay poder de Dios en la bendición de Dios. אני רוצה שאנחנו נעבור בספר משלי לפרק 11, Yo quiero que nosotros pasemos al Proverbios 11 ואנחנו ניקח פסוק 11, y nosotros vamos a leer el versículo 11. זה פסוק מעניין. Es un versículo muy משלי interesante. 11. Proverbios capítulo 11:11. בברכת ישרים תרום כרת, ובפי רשעים תהרס. Por la bendición de los rectos la ciudad será engrandecida, mas por la boca de los impíos será trastornada. בואו נחשוב על המשמעות של הפסוק הזה. Vamos a pensar en el significado de este versículo, hermanos y hermanas. כתוב שבברכת ישרים תרום כרת. Aquí está escrito, במילים אחרות זה עיר, כן? זה העיירה. aquí está escrito que por la bendición de los rectos la ciudad será engrandecida, ובפי הרשעים תיהרס.
pero por la boca de los impíos será trastornada, será destruida, dice en hebreo. זה איזה כוח יש בברכה שישרים אומרים את זה. Piensen en la fortaleza, en el poder que hay en estas אני רוצה palabras. להגיד שישרים זה קודם כל זה אלה שמאמינים באלוהים, מאמינים בישוע. Yo quiero decirles que primero que todo los rectos que están escritos aquí son los creyentes en Dios, en Jesús. Son estas personas que aman a la palabra de Dios, que aman al Señor, שחיים בהרמוניה איתו. que viven en armonía con Él. ופה כתוב שכשאנשים האלה מברכים את העיר, מברכים את הכפר, Y aquí מברכים את está escrito המקום. que son estas personas las que bendicen a la ciudad, que bendicen al pueblo, que bendicen קורה משהו בעולם בלתי al mundo. Es algo que ocurre en el mundo invisible. תרום, תעלה, תתחזק. Es algo que fortalece, que sube, que engrandece. יש פה משהו שאני רואה בפסוק הזה, יש קריאה, מה שאנחנו צריכים לעשות. Y aquí hay un llamado que nosotros debemos de hacer en este capítulo, en este versículo, לברך, que es bendecir. לברך מקומות איפה אנחנו חיים. Bendecir en los lugares en los cuales nosotros vivimos, מקומות עבודה. en los lugares de trabajo. זה קריאה מאלוהים. Es un llamado de Dios. אני רוצה להביא עוד דוגמה אחת. Yo quiero traer otro ejemplo. אני זוכר את בעיר שאני גדלתי. Yo recuerdo en la ciudad en la cual yo me crié, כן, שם היה מפעל. allá había una empresa, una הוא empresa, היה בנוי מכמה מפעלים. y ese sitio estaba lleno de muchas empresas, רוב האנשים בעיר הם עבדו בתוך המפעל הזה. muchas fábricas, y la mayoría de las personas de este pueblo trabajaban en esas fábricas. משבר כלכלי. Y en ese tiempo había una crisis económica. באופן כללי מצב בכלכלה היה לא טוב, והרבה מפעלים כבר נסגרו. De forma general, la situación económica no era buena y muchas de las fábricas cerraron. והמפעל הזה עדיין היה קיים. Y esta fábrica aún estaba abierta. Y una mañana אנחנו שמענו חדשות רעות מאוד. nosotros escuchamos unas noticias muy malas. בלילה קרה שריפה. Ocurrió ונשרף החלק המרכזי של המפעל הזה. ocurri- בלילה אחד נשרף הכל. ocurrió un incendio muy grande en la empresa, en la fábrica, y la parte más importante se quemó. Y esto fue un golpe muy fuerte, שכולם הבינו לאן הכל מתגלגל. que todos entendieron hacia dónde iba todo. פשיטת רגל זה רק עניין של הזמן. Simplemente era זה אומר asunto de שמאות tiempo. או אלפים אנשים יהיו בלי עבודה. Esto quería decir que muchos miles de personas iban a quedar sin התחילו שם trabajo, בעיות במפעל הזה. y comenzaron muchos problemas dentro de esta fábrica. ואני זוכר באותה תקופה, Y yo recuerdo dentro de este mismo כל tiempo, פעם שאני באתי לאספה, cada vez que yo venía a la זוכר congregación, את הרואה קהילה שלה, yo veía a mi pastor. עמד על הבמה, Él estaba parado en la tarima con un micrófono מתפלל. y oraba. וכל פעם בתפילה הוא היה מתפלל עבור המפעל הזה. Y cada vez en su oración él oraba por esta fábrica. הוא היה מתפלל עבור עיר הזו. Él oraba por la הוא היה ciudad. מברך, Él bendecía. חסד מאדון, Él pedía gracia de Dios. וכל פעם שהוא היה מתפלל, Y cada vez él oraba. הרגשתי ככה, Y yo en mi corazón sentía, אולי לא כדאי ככה Tal vez- להתפלל עבור זה. tal vez no es bueno orar por esto כן, זה de forma pública, porque ya la fábrica está muerta, ya no existe. בוא נתפלל איפשהו, Tal שאנשים vez- לא ישמעו את זה. Tal vez vamos a orar por la fábrica donde las personas no ואחר כך כולם escuchen, יצחקו, יגידו, porque- התפללו והכל שמה. porque luego las Desgano. personas se van a reír, porque ya todo se va a cerrar y van a comenzar a burlarse. Pero yo recuerdo que cada vez, en cada reunión, él oraba y oraba por la fábrica, por esta fábrica. ואני יכול להגיד שהמפעל הזה קיים עד היום. Y yo puedo decir, para la gloria de Dios, que esta fábrica זה todavía בניגוד לכל ההיגיון. existe. Y esto fue en contra, בניגוד esto לכל fue en contra de התחזיות cualquier של המומחים. predicción y de cualquier זה היה חסד מאלוהים. de cualquier cosa. Esto fue gracia de יש Dios. כוח בברכה, בתפילה שלנו, אחים ואחיות. Hay poder en nuestras oraciones, hermanos y hermanas queridos. היום, כשאנחנו פה נפגשים לאספות תפילה, Hoy, cuando nosotros nos estamos congregando aquí en esta אנחנו גם reunión, מתפללים עבור עיר הזו שאנחנו חיים בו. nosotros también oramos por esta ciudad en la cual nosotros גם טבריה לא vivimos. כל כך בארץ Tiberias. נחשבת העיר הכי
Tiberias también no es una ciudad que está considerada como una ciudad muy, muy creyente, אבל אם אדון pero שם אותנו פה, si el Señor nos puso aquí, אם אדון שם דווקא במקום הזה si el קהילה, Señor puso aquí nuestra congregación, זה קריאה שלנו להתפלל ולברך את העיר הזו. es un llamado de nosotros orar por ellos y bendecirlos. מתרחשים פה ולהגיד, וואו, אין פה סיכוי וזהו. No tenemos que ver los procesos que han ocurrido aquí y decir, no, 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 esto ya no tiene salvación. נמצאים פה, זה קריאה שלנו. No, hasta que nosotros estemos aquí es nuestro לא llamado. רק עבור העיר הזו, אבל Y no עבור כל solo- המקום איפה אנחנו חיים Y no, וגרים. y no solo por este lugar, no solo por esta ciudad, sino por todos los lugares. כל פעם מתפללים עבור יישוב, מושב או קיבוץ איפה אנחנו נמצאים. Nosotros siempre en la grupo de casa oramos por donde nosotros nos encontramos. קרא לנו לעשות את זה. Dios nos llamó a hacer esto. אנחנו לא אחראים על פעולה של אדון. Nosotros no somos, no somos responsables de la obra de Dios, sino que nosotros somos responsables de la obra que Dios nos llamó a hacer. Y eso es lo que nosotros debemos de hacer. אנחנו צריכים לברך אותם. Así que debemos de bendecir. תברכו את הילדים שלכם. Bendigan a sus hijos. תתפללו, תביאו את השמות שלהם, Oren y תברכו traigan a אותם sus בתפילה. nombres en oración. תברכו את הבעל או אישה. Bendigan al esposo o a la esposa. לעומת כל הקשיים, לעומת כל Debido a todas הדברים las שיש בחיים dificultades y debido a todas las pruebas dentro de הנישואים שלהם. su דרך זה יכול להגיע matrimonio, שינוי. esto puede traer un cambio. תברך את המקום עבודה שלך, Bendice מנהלים שלך. también a tu lugar de trabajo, a כמו tus שדיברנו, gerentes, תברך את המקום המגורים שלך. a tus jefes. Ora también por tu תברך את lugar הקהילה, de תברך את residencia. המשרתים. Bendice también a los servidores, a tu congregación. יש לנו עוד פריבילגיה גדולה Tenemos לברך una את עם ישראל. privilegia muy grande de bendecir al pueblo de Israel. אתם זוכרים מה שאדון אמר Ustedes לאברהם? saben lo que el Señor le dijo a Abraham. מי שמברך, אני ¿Quién- מברך אותו. Quien bendice, yo lo bendeciré. יש כל כך הרבה מאמינים שחיים בכל מיני מקומות בכדור הארץ. Hay muchos- ומתפללים עבור מקום הזה. Hay muchos creyentes que viven en todo tipo, en todas partes del mundo y oran por este ולנו יש lugar, por פריבילגיה Israel. לגור פה Y ולברך nosotros אותם. tenemos el privilegio de vivir aquí y de bendecir. יכול להיות שלפעמים זה קצת יותר קשה, כי אנחנו חיים פה. Puede ומכירים ser את que a החיים. veces sea un poco más difícil para nosotros porque nosotros vivimos aquí dentro de este país y sentimos todas las אבל cosas que están קריאה pasando, והבטחה הם נשארים בתוקף. pero la oración y el llamado todavía tiene validez. אחים ואחיות, אנחנו צריכים לברך את אלוהים. Hermanos y hermanos queridos, nosotros debemos de bendecir a Dios. כתוב בתהילים, Está escrito en 103, Salmos פסוק אחד, כולם מכירים אותו בעל פה, 103. "ברכי נפשי את אדוני". Bendice alma mía a nuestro Señor. Así lo dice. יש לנו קריאה לברך, להגיד מילים טובות לאלוהים שכל כך מברך אותנו. Nosotros tenemos ese llamado de decir palabras buenas a Dios, de bendecir al Señor. אנחנו נכנסים לתקופה של אחרית הימים. Nosotros estamos entrando a los últimos ובספר tiempos. התגלות כתוב Y en el- שבשלב מסוים אנשים, כשהם יהיו מתוך כל המערבולת של הבעיות, Y en Apocalipsis está escrito que esas personas que se vayan a encontrar dentro de todas las cosas horribles que van a ver en el mundo, לגדף את אלוהים, van a comenzar a maldecir a Dios. להאשים אותו בכל מה שקורה. Van a comenzar a culparlo de todo lo que está ocurriendo o lo que vaya a לצערי הרב, ocurrir. היום העולם הזה כל כך התרחק מהאדון. Eh, lastimosamente este mundo ya se אנשים está חיים, alejando de שמו Dios אלוהים איפשהו בצד. y han colocado a Dios a un lado, lo han dejado de אני רוצה lado. להגיד שחיים בלי אלוהים הם חטא. Y yo quiero decirles que la vida sin Dios es pecado. אם אתה, אין אלוהים בחיים שלך, אתה לא משתחווה, אתה לא מקבל אותו כאלוהים, אתה כבר במצב לא טוב. Si tú no recibes a Dios y no aceptas a Dios y no te postras ante Él, tú ya te encuentras en un lugar no ואנשים bueno. מסביבנו לא מבינים את זה. Y las personas que están alrededor nuestra no כשהגיעו entienden קשיים esto. ומשפטים, Porque cuando llegan las dificultades y los juicios, ישר מתחילים להאשים את אלוהים. ellos van a comenzar a culpar a Dios. למה אלוהים עשה את זה? ¿Por qué Dios hizo esto? למה עכשיו פה בעיה? למה פה בעיה? ¿Por qué ahora hay aquí un problema? Aquí hay otro problema. אנחנו נקראנו לברך את אלוהים. Nosotros fuimos llamados a bendecir a Dios. העולם שמתרחק כרגע מאלוהים, Dentro de este בשלב mundo מסוים que se מתחיל está לדבר. alejando de Dios y que en una etapa específica va a comenzar a maldecirlo. בואו נעבור לעוד מקום אחד, Vamos a pasar a otro lugar. נעבור לברית חדשה, לאיגרת יעקב. Vamos a ir a Santiago.
Santiago, פרק 3, capítulo 3, Santiago capítulo 3, פסוקים מ-8 עד 10. desde el 8 al 10. שוב, זה איגרת יעקב, פרק Santiago 3, capítulo 3, פסוקים מ-8 עד 10. versículos desde el 8 al 10. אבל הלשון, אין אדם יכול להשתלט עליה. רעה היא וחסרת מעצור, ומלאה הרס מוות. בה מברכים אנו את האדון והאב, ובה מקללים אנו אנשים שנעשו בצלם אלוהים. מאותו הפה יוצאת ברכה וגם קללה. אחי, לא צריך שיהיה כדבר הזה. Pero ningún hombre puede domar la lengua, que es un mal que no se puede ser refrenado, llena de veneno mortal. Con ella bendecimos a Dios y al Padre, y con ella maldecimos a los hombres que están hechos a la semejanza de Dios. De una misma boca preceden bendición y maldición. Hermanos míos, esto no debe ser así. פרק 3 הוא מוקדש Todo este capítulo 3 לנושא de של Santiago לשון. está entregado al tema de la lengua. יעקב אומר Santiago dice שאדם לבד לא יכול להשתלט על הלשון. que una persona sola no puede controlar la lengua. ופה אנחנו קראנו את הפסוקים Y aquí nosotros leímos estos versículos על הפה שלנו, על הלשון שלנו. sobre nuestra lengua, ופה sobre nuestra הוא boca. כותב שבה אנחנו נברך את אלוהים, Y aquí él dice que nosotros vamos a bendecir a Dios, ובה נקלל את הנשים. pero también con esa misma lengua maldecimos a las שהפכים personas בצלם אלוהים. que son hechos a semejanza de Dios. מפה אחד יוצא ברכה וקללה. De una misma boca preceden bendición y maldición. לא יעשה אחי. Esto לא no יעשה se אחי. debe hacer así, esto no debe ser así, nos dice. בוא נשים לב על המילים האלה. Vamos a poner atención en estas palabras. אנחנו היום זכינו להלל את אדון. Nosotros hoy tenemos el privilegio de poder adorar al זכינו Señor, לשרת לאדון. el privilegio de servir al Señor. זה כל כך יכול להיות בחיים שלנו. Esto puede estar dentro de nuestras vidas. כשאנחנו באים לפה, אנחנו שרים לאלוהים. Cuando nosotros venimos acá, nosotros le cantamos a Dios. אנחנו מרימים אותו Nosotros lo בפה שלנו, exaltamos מרימים את con השם nuestras שלו. bocas, exaltamos su אבל nombre. אחר כך אנחנו חוזרים לשגרה שלנו. Pero luego nosotros volvemos a la rutina, a nuestra rutina. אולי נוסעים בכביש Tal ומישהו vez עכשיו עשה לנו משהו. Nosotros estamos manejando en la calle y alguien nos אולי hizo חזרנו algo. הביתה, O tal vez nosotros volvimos a la casa קרה משהו עם y ילדים, pasó algo con los niños. חיממו את המצב במשפחה. Y entonces comienza a או באנו calentarse לעבודה la ושם יש situación. מצב אחר. O tal vez vamos al trabajo y hay otra פתאום situación. אנחנו יכולים למצוא את עצמנו. Y entonces nosotros nos podemos encontrar que estamos sacando de nuestra boca cosas no buenas. ¿Qué palabras למה אני אמרתי כך? están saliendo? ¿Por qué estoy diciendo esto? טוב, אם אנחנו שמים לב על זה, לפעמים אנשים מדברים ולא שמים לב. A veces las חוזרים בתשובה personas, אחר כך. a veces las personas dicen y hablan cosas horribles, pero no se arrepienten luego. תראו, יש לי פה כוס מים, Miren, yo tengo aquí אני שותה ממנו. yo tengo aquí un vaso con אני agua כל כך רוצה להאמין שהכוס הזה y yo bebo de él y yo quiero creer הוא שימוש הנכון כל פעם. que este vaso estuvo לפני שעה בתוך con הכוס הזה לא un היה uso, איזשהו לכלוך, טומאה או דברים, משהו מקולקל. yo quiero creer que este vaso tuvo un uso correcto. Yo no quiero creer que hace una hora este vaso tuvo estuvo אני רוצה באמת סוסיו. להאמין שבמהלך השבוע ישתמשו בכוס הזה רק כדי למלא במים או משהו אחר ולשתות. Yo quiero creer que con este vaso lo llenaron para tomar agua o para tomar cualquier otra cosa y no para hacer otra cosa. No quiero creer que pusieron algo asqueroso dentro de este vaso. תקשיבו אחים ואחיות, Pongan atención, hermanos y hermanas. אנחנו, Nosotros, לב שלנו, nuestro corazón, פה שלנו, nuestra boca, זה כמו כוס. es como un vaso. מים בפנים זה הלל שאנחנו מביאים לפני אדון. El agua es como la adoración que nosotros traemos a Dios, ביום שבת. que nosotros traemos en este sábado o en otro día. כל כך חשוב לאלוהים שאנחנו נשמור את הכוס שלנו נקי. Es muy importante para Dios que nosotros cuidemos nuestro vaso limpio. גם במהלך השבוע, También en la semana, también cuando גם nosotros, כשאנחנו בכביש. también cuando nosotros estamos en nuestras casas, cuando nosotros estamos en el trabajo, זה שהיום שר שירים יפים לאלוהים, que esta boca que hoy cantó cosas hermosas a Dios, דרך פה הזה לא יצא שום
que por medio de esta boca no vayan a salir cosas que nos ensucien, porque nosotros tenemos un cargo muy importante de adorar al Señor. Y si algo malo cayó dentro de este vaso, ya mismo vamos y lo lavamos. Nosotros no debemos de esperar a que alguien más vaya y tome el vaso y lo limpie. Y si este vaso estaba sucio, y si alguien entonces de repente llena el vaso y le da de tomar a alguien, entonces la otra persona va a decir, ¿qué es esto? Ah, pero yo te pedí agua. Pero mira, todo el vaso está sucio y tú has puesto agua dentro de este vaso que está sucio. Vamos a cuidar nuestros corazones. Vamos a bendecir y no a maldecir. La última cosa que yo quería decirles, vamos a ver hacia Jesús. Vamos a tomar el ejemplo de Él. Incluso cuando Él estaba en la cruz, cuando las personas le gritaban, no salió de Él ninguna maldición, ninguna palabra que maldijera a estas personas. Solo orar por ellos salió de la boca de Jesús. Jesús es un ejemplo para nosotros. Ustedes recuerdan lo que está escrito en Juan capítulo 4. Jesús viene con sus discípulos, Él pasa a Samaria y Él se encuentra allá. Y los discípulos se fueron a comprar la comida y Él se quedó solo. Y entonces vino una mujer samaritana porque ella estaba buscando el tiempo de no ver a nadie. Ella estaba en una situación muy difícil en que su vida estaba toda rota y ella prefería estar sola. Y ella viene con esa esperanza de no encontrarse a nadie. Y allá estaba sentado el Señor en el pozo. Y entonces ella dijo, ¡ay, qué mal! Allá hay alguien. Bueno, pero bueno, parece ser que él es judío, él no me va a hablar porque está prohibido a los judíos hablar a los samaritanos, yo voy a tomar el agua y me voy a ir. Pero cuando ella se acerca, Jesús le pregunta, dame de beber. ¿Qué es lo que le pasa? Ahora él me está pidiendo algo a mí. Yo no quería hablar con él. ¿Cómo es que ella le responde? ¿Cómo es que tú, siendo judío, me pides a mí, a una mujer samaritana? Nosotros no sabemos exactamente qué fue lo que ella respondió. Pero nosotros sabemos que las palabras de ella no fueron muy buenas. Ella no fue como que, ay, sí, no fue servicial. Sí, ven, yo te voy a dar. Pero Jesús le responde con mucha paciencia. Pasa por alto eso que ella le había dicho y comienza a hablar con ella. Y después de un tiempo corto, ella viene a la fe. A veces las personas pueden ser agresivas, pero después de esta agresividad nosotros podemos ver su vida cómo se quiebra. A veces ellos no quieren hablar con nadie. A veces ellos hablan feo, no apropiadamente. Pero después de todo esto, detrás de todo esto, está una vida rota, como esta mujer samaritana, como esta mujer que ya había perdido la esperanza de encontrar riqueza y felicidad en su vida. Toda su vida estaba rota y dañada.
Pero Jesús sabía cómo hablarle. מחר אנחנו גם נפגוש אנשים. Tal vez nosotros mañana también nos encontremos אולי personas יגידו לנו משהו que tal vez ellos nos digan algo que no sea bueno o no agradable. Tenemos que aprender de Jesús. קודם כל, בוא לא נענה להם באותה צורה. Primero que todo, no vamos a responder de la misma forma como nos hablen, sino que seamos espirituales. לדבר עם אנשים, Tenemos que hablar con las personas, לקבל את הלב שלהם. recibir sus corazones. זה מה שהיה היום על הלב שלי. Esto es lo que tenía yo en mi corazón en el día de hoy. שים לב על האזור Vamos a הזה. poner atención en esta área. דבר אדוני חד משמעי אומר שאנחנו בכוחות שלנו לא נצליח לשלוט על הלשון. La palabra de Dios dice que nosotros por nosotros mismos no podemos tener control de nuestra lengua. רק אלוהים הוא יכול לעשות Solo כזה Dios בדיוק מילה puede. ללשון שלנו. Solo Dios puede hacer una circuncisión en nuestras lenguas. חלק לא O טוב. sea, cortar la parte que no está bien en nuestra lengua. Solo Dios puede. ובאזור הזה אנחנו צריכים תלות מאלוהים. Y con esto nosotros tenemos que tener לפעמים לבוא conectados con Dios. אלוהים תסלח, אני לא מצליח. Nosotros tenemos que ir a Dios y decirle, Señor, yo no puedo, תסלח perdóname. שככה דיברתי. Perdóname porque he hablado así y así. אני חושב שאצל כל אחד יש סיטואציה שאתה אומר, Yo "פעם sé que אמרתי cada ככה". uno de nosotros tiene una situación en la cual se comportó de forma no correcta. לבקש מאלוהים תלמד אותנו. Tenemos que pedirle a Dios que nos enseñe. תלמד אותנו לברך. Enséñanos, enséñanos en las situaciones difíciles. תלמד אותנו להחזיר מילים טובות. Enséñanos a tener palabras buenas. בוא נתפלל אחים ואחיות. Vamos a orar, hermanos y hermanas. תודה לך, אבא, אבינו Gracias a הקדוש ti, Padre שבשמיים. Santo, que estás en los cielos. אנחנו מודים לך Nosotros te על damos הזמן הזה gracias שאתה por este נותן tiempo לנו. que tú nos das, Señor. תודה על התקופה שקט שאתה נותן. Gracias por כרגע este periodo de tranquilidad que tú nos das en este לנו. momento. אנחנו מודים לך, ישוע, שאנחנו יכולים Y היום nosotros te damos gracias, Jesús, porque nosotros podemos examinarnos a nosotros mismos. לבחון את המעמד רוחני שלנו, אדון. Examinar nuestro estatus espiritual, Señor. אתה משאיר לנו את הסטנדרטים שלך, ישוע. Tú nos dejas tu estándar, Jesús. ואנחנו רוצים היום, ישוע, לבחון את הלב שלנו. Y nosotros queremos hoy examinar nuestros corazones, חיים שלנו ומעמד שלנו. nuestras vidas y nuestro estatus מול סטנדרטים שלך, אדון frente a ישוע. tus estándares, frente a lo que tú dijiste que debemos de hacer. Y nosotros te pedimos de forma especial que protejas nuestros corazones, que guarden nuestros corazones de todo tipo de dolores y de maldad. ישוע, מכל מיני דברים, אדון, שיכולים לגרום את המצב לא נכון. Y de cualquier cosa que nos pueda sacar de quicio o de llevar a una situación no buena. אנחנו מתפללים, ישוע, תעזור Nosotros לנו oramos hoy, לשחרר Señor בלב Jesús, שלנו כל para que tú הדברים nos האלה. ayudes a liberar dentro de nuestros corazones todas las cosas que no son buenas. במיוחד מול Y en אנשים especial שעשו frente a las לנו personas que כאב. nos hicieron dolor, nos hicieron daño. אדון, אנחנו מבקשים, Oh Padre, תלמד nosotros אותנו oramos y לכבד אותם. pedimos que nos enseñes a orar por ellos y a bendecirlos. אדון, תלמד אותנו איך לענות Enséñanos במצבים cómo כאלה, ישוע, כשמישהו Responder en מתקרב, situaciones como estas cuando alguien nos aborrece y nos maldice. שטבע החוטא כל כך רצה להחזיר את הקללה Que בחזרה. nuestra situación pecaminosa quiere aún אנחנו decir מבקשים, estas ישוע, groserías. תעזור לנו Aún nosotros en לפעול esta בפירות situación te ולא pedimos que בבשר. seas tú, Señor, enseñándonos cómo orar según el Espíritu y no la carne. אדון, תן לנו להיות שונים מהאנשים של Señor, העולם הזה. déjanos ser diferentes de las personas de este mundo. אדון, אנחנו רוצים להקדיש לך את הפה Señor, שלנו. nosotros queremos entregarte nuestra lengua, nuestra אדון, boca. אנחנו רוצים להגיד, ישוע, Queremos decir, תשתמש בפה Jesús, שלנו. Utiliza nuestra boca. ישוע, תשמע את התפילות Jesús, שלנו. escucha nuestras oraciones. קבל את ההלל שלנו. Recibe nuestra oración, ישוע, adoración. שדרך פה שלנו יצא בשורה לאנשים אחרים. Que por medio de nuestra boca salga bendición para las personas. Palabras que construyen. אנחנו היום רוצים להקדיש את זה בשבילך, אדון Nosotros ישוע. hoy queremos entregarlo para ti, Jesús. אדון, אנחנו לא רוצים להיות כוס מלוכלך. Nosotros no queremos ser un vaso sucio. אנחנו רוצים להיות נקיים. Nosotros שאתה יכול queremos להשתמש estar בנו. limpios para que tú nos puedas utilizar. מבקשים היום, Y תנקה pedimos אותנו, que אדון. nos limpies en el día de hoy. עמוק מבפנים. Muy, muy profundamente adentro. Lo pedimos en el nombre del Señor el Mesías, אמן. de Jesús el Mesías. Amén. אמן. Amén.
בוא נעלה את אדון. Vamos a adorar al Señor. לך חיי מוקדשים, השתמש בהם אלוהים. תדע לך הכל למענך אני יכול לעשות בימיי. לך כל חיי אלוהי, עזור לי ללכת תמיד בדרכך, כי חיי הם לכבודך, חיי הם לכבודך, חיי הם לכבודך, ישוע. לך חיי מוקדשים, השתמש בהם אלוהים. תודה לך על מה שלמענך אני יכול לעשות בימיי. לך כל חיי אלוהי, עזור לי ללכת תמיד בדרכך, כי חיי הם לכבודך, חיי הם לכבודך, חיי הם לכבודך, ישוע. כי חיי הם לכבודך, חיי הם לכבודך, חיי הם לכבודך, ישוע. עזור לי תמיד לשמוע בקולך, כי לך כל חיי אלוהי, לך כל חיי אלוהי. ברכי את אדוני, הו נפשי, השתחווי לשמו. שירי שיר חדש, הו נפשי, ישבח את שם קודשו. עם הזריחה יום חדש מפציע, זה זמן לשיר שוב ותשובה על כל מה שעבר ועל מה שעוד יגיע.
חסדך גדולה, אתה מהיר לסלוח. שמך גדול ואדיב לבך, אך טול טובך עלה לנצח. אלפי סיבות להסיר ליבי מזל. בכי את אדוני, הו נפשי, השתחווי לשמו. שירי שיר חדש, הו נפשי, אשבח את שם קודשו. וביום היום שיחש כוחי, שבא הקץ ואיתי קרובה, נפשי תמשיך לשיר תהילותיך. אלפי שנים ולעולמים, לעולמים. בכי את אדוני, הו נפשי, השתחווי לשמו. שירי שיר חדש, הו נפשי, אשבח את שם קודשו. בכי את אדוני, הו נפשי, השתחווי לשמו. שירי שיר חדש, הו נפשי, אשבח את שם קודשו. אשבח את שם קודשו. אשבח את שם קודשו. אמן. תודה לאל, הללויה. Gracias a Dios, aleluya. השיחה שאדון נתן לנו היום, Gracias por esta reunión que Dios nos dio. Y ahora todos nosotros queremos pararnos juntos וביחד לשיר y ברכת vamos אלוהים. juntos a cantar la bendición sacerdotal, porque somos sacerdotes de Dios, somos sacerdotes del nuevo pacto רוצים להתפלל y nosotros queremos ולברך. orar y bendecir, bendecirnos a unos a los otros, bendecir a la congregación, ולברך את עם ישראל שחיים bendecir al pueblo de Israel en el cual nosotros vivimos. ביחד נרים את הידיים. Vamos a levantar juntos nuestras manos y vamos juntos a declarar esta bendición. לברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך. יישא אדוני
Gracias a Dios y sábado de paz para todos ustedes. Miren a la derecha y a la izquierda y bendíganse unos a los otros, también adelante y atrás. שאדון יברך אתכם.